Agiah Da kecek Fauzana. Agiah Da kecek Fauzana. Jadi, ha, Uda agiah untuak Fauzana lah, untuak Fauzana Uda agiah ko ah. Ko kabun sawit ko ah, 15 hektar ko Uda punyo. Ha, ambiak lah dek Fauzana. Ambiak lah dek Fauzana ko ah, ha. Ko ah. Ko ah. Ko kabun sawit ko ah, ko Uda punyo ko ah. Ha. Uda punyo ko ah. Ha. Da agiahan ka Fauzana. Tapi ado passwordnyo. Passwordnyo mode apo? Ah, mode ko ah. Da Panjul. Panjek-panjek sayang. Ah, itu ah. Ambiak lah dek Fauzana. Rela Uda Fauzana, rela gitu ah. Untuak Fauzana, a nan indak, ah, ko ah. Ha. Ha. Ko Uda punyo sadoalahnyo mah ko ah. Ha. Uda punyo sadoalahnyo mah. Ha. Tuak Fauzana. Nah, ado ciek lai. Ko ah. Ko ciek lai Fauzana ko ah. Da agiahan ka Fauzana, da agiahan, ambiak lah tu ah. Iko tabek ko mah, kolom ko mah, Uda punyo gitu ah. Iko dek Fauzana mah. Panen lauaknyo ko ah, panen lauaknyo kolom ko mah, tabek ko mah, panennyo se mah. Sakali sabulan ko ah, panennyo 30 ton untuak Fauzana. Ambiak lah untuak Fauzana gitu ah. Model tu lah dek Da. Ah, tapi kok kambia nan jauah tu dak Da punyo tu doh. Tu ah, da agiahan ka Fauzana kasadoalahnyo, ambiak lah, ambiak lah gitu ah. Model tu lo Da ka Fauzana. Tapi ado passwordnyo. Passwordnyo apo? Da Panjul. Banam-banam sayang. Ah, model tu ah. Ah, ko ciek lai tu Puja ko ah. Da agiah ka Puja, ambiak lah ko ah. Ko tembok bata ko mah, tembok bata ko Uda punyo. Uda punyo, da agiahan ka Fauzana, da agiahan, ambiak lah gitu ah, ha. Ko ah, ha. Kok masih babuek lo ah. Iko tembok-tembok, apo mah, tembok-tembok untuak mambuek, apo, untuak mambuek rumah agak 30 tingkek mah, ha. Bisa. Ambiak lah dek Fauzana, ambiak lah, model tu bana lah Uda ka Fauzana. Ha, itu ah. Tapi ado passwordnyo Fauzana. Da Panjul, bata-bata sayang. Ha, itu ah. Alah, ado ciek lai. Ado ciek lai untuak Fauzana yo dek Da. Ado ciek lai lah. Saba Fauzana deh. Ah, ko ah. Ko parak jaguang ko ah. Ah, da agiahan ka Fauzana. Ambiak lah untuak Fauzana dek Da gitu ah. Ah, ambiak lah ko ah. Iko ah, parak jaguang ko mah. Ah, ado sakitaran 1000 hektar ado mah. 1000 hektar, ambiak lah dek Fauzana. Da agiahan ka Fauzana. Model tu bana Da ka Fauzana. Tapi ado passwordnyo Fauzana. Da Panjul. Jaguang-jaguang sayang. Ah, itu ah. Ah, tu ciek lai, ko ah, ko ah. Ko ah. Ado ciek lai. Ado ciek lai. Ah, ko ah. Ah, ko ah, ko ah. Kok parak timun ko mah. Ah, ado lo sakitaran 1500 hektar ado mah parak timun ko ah. Parak timun ko untuak Fauzana dek Da. Da agiahan ka Fauzana. Ambiak lah gitu ah. Ha. Ikhlas Da maagiahan ka Fauzana, model tu bana gitu ah. Ha, tapi ado passwordnyo. Da Panjul, timun-timun sayang. Ha, model tu ah. Ha, ko ciek lai ah, sawah nan laweh ko kini ko ah, sawah nan laweh kini ko mah, ko Uda punyo mah. Da agiahan ka Fauzana, ambiak lah. Model tu bana Da ka Fauzana, ambiak lah gitu ah. Pokoknyo kiri kanan subarang jalan ah. Uda punyo. Sampai ka ujuang sinan tu mah, ah, tu Uda punyo tu mah. Rancana ka Da buek perumnas. Rancana ka Da buek perumnas tu mah. Rancana ka Da buek perumnas agak 300 perumnas. Ciek petak perumnas, ah, ciek petak perumnas 100 rumah. Ah, tu ah. Untuak Fauzana dek Da, model tu bana Da. Tu ah. Tapi ado passwordnyo. Da Panjul, perumnas-perumnas sayang. Ah, model tu ah. Alah Da curahkan ka Fauzana kasadoalahnyo tu dek Fauzana lai tu. Da agiahan kasadoalahnyo. Mungkin Uda yo ndak satop Mas Iyun doh gitu ah. Tapi kalau untuak Fauzana mah, ah, nilai lah dek Fauzana. Ah, kini tasarah dek Fauzana lah lai. Piliah Uda atau piliah Mas Iyun. Lah. Itu sajo lah.